Estoy despierto, no ronco, porque el aire entra y sale por mi cuello sin ningún problema. Cuando yo me duermo, me relajo, con lo cual se cierra el cuello y empiezo. Teño por aquí un testimonio, dous testimonios. Por favor, están por aquí. Panadeiros, verdade? Podes poñervos en pé? Ti es panadeiro? Sí. Panadeiro. Cantas horas durmes ti seguidas? Seguidas. Duermo partido casi siempre. Quitando el viernes. Como é a túa rutina de sono? Pues duermo... A ver, yo me levanto a las 2:15 de la mañana. ¿Sí? Voy a trabajar. A ver, hay días que acabo a las 11, depende del trabajo que haya. Y después me suelo acostar sobre las 3 de la tarde, me levanto a las 7, duermo, digamos... en dúas partes. En dúas partes. E cantas horas son, en total? Yo pienso que una media de 7. Bueno, non sei se o doutor despois non pode dicir se dormir así partido conta como descanso ou ten que ser dormir do tirón. Mira, el cerebro está programado para dormir de noche y estar despierto de día, pero necesitamos profesiones que nos cuiden, por ejemplo, ellos o muchas otras. Entonces, ¿qué pasa? Que hemos de adaptarnos. El cerebro nunca se adapta a dormir de noche, con lo cual duermen mal. Pero recordar que hay algo como muy novedoso, el hecho de que durmamos seguido. Es desde la revolución industrial. Antes, en la Edad Media, se dormía en dos partes. Se despertaba, se iban a la cama, se despertaban al cabo de 3-4 horas, hacían algunas tareas, volvían a dormir. Con lo cual, ellos pueden, digamos, es lo menos malo esta manera de dormir. Con lo cual es importante que cuando hagas una siesta, la hagas larga. Normalmente las siestas han de ser cortas, como complemento de las horas correctas de sueño. Pero este tipo de trabajadores, que llamamos nocturnos o correturnos, como pueden ser las enfermeras de muchos hospitales o cualquier otra profesión, necesita hacer una siesta de 1 hora y media para que el sueño sea recuperador y puedan vivir bien al día siguiente. Ti es feliz con esta rutina, por certo? Más o menos. Uy, ese más o menos, explícanos o más o menos. El tema del horario no me gusta, evidentemente, levantarme a las 2 de la mañana. Yo pienso que a nadie le gusta levantarse a esa hora. Es decir, me gustaría levantarme, pues, yo que sé, a las 5, a las 6. Un horario más... Boa, xa se conformaba, Imaginadeus en que punto estamos, ¿no? A las 4:30 sería, vamos... É que, grazas, amigo. Hai alguén por aquí que traballou moitos anos de noite. Sí. Quen é a que ten o sono cambiado, que xa está xubilada? Que levanta a man, por favor. Aquí adiante, mira, Rafa. Podes poñerte en pé. Como te chamas? Elena. Elena, de onde? De Ribeira. De Ribeira, grazas por vir. Elena, ti es feliz? Pois sí, a mi manera. E o tempo, as horas que durmes, sírvenche, valenche para ser feliz? Sí. Sí? Sí. En que traballabas? Pois traballaba en limpieza en unha fábrica de cocinados. Pola noite? Pola noite. E agora que xa non tes que ir, segues sen dormir? Sen dormir, sí. Cal é o teu horario de sono? Pois durmo sobre 1 hora cando me acuesto das 10 ás 11 e despois hasta as 7 da mañán non volvo a dormir. Me paso a noite mirando o techo, o móvil, ou... Que era horario que tiñas antes. Sí. E despois de 7 a que hora durmes? Pois a 11, 11:30, 12... Mira, É que este é o caso contrario ao Marcial, porque Marcial contábanos antes que el pasoulle iso durante o tempo que estuvo traballando, pero despois xubilouse e volveu recuperar as 7-8 horas de sono. Ti, nada, sigues co horario de cando traballabas. Sí. Uau, Eduard. Esto es correcto y es muy duro para las personas que lo padecen, porque trabajar de noche implica que todo nuestro cerebro no hace las cosas que tiene que hacer cuando se duerme de noche, con lo cual no se repara igual todo lo que son los tejidos, y especialmente en las mujeres. Yo quiero hacer un inciso a favor de las mujeres porque la ciencia del sueño es como muy machista todavía. Hablamos del roncador, sabemos muchas cosas de los que roncan, de la próstata, tenemos mucha información, pero del sueño de la
mujer tenemos muy poco. Y no solamente hay alteraciones del sueño ligadas a todo lo que es la parte metabólica, sino también a la parte social. Las mujeres tenéis una doble responsabilidad porque os han incorporado al mundo del trabajo, pero no os han desincorporado del mundo de la casa. Y más, por ejemplo, las personas que trabajan de noche, seguro que a ella le podía pasar que cuando salía del trabajo, entonces quería realizar algo que hacían las personas que vivían con ella, si tenía hijos, el marido. Entonces, claro, esto es una distorsión total. No pueden vivir así. Leía hace una semana un estudio que decía que as mulleres tiñan que dormir máis que os homes, curiosamente, porque empregaban máis o cerebro. Bueno. Eu como muller tamén, se me permitides... Empregar máis o cerebro? Non é... Home, claro, eso que emprego máis... Empregamos as mulleres máis o cerebro, sí ou non? Home, non, pregunte... Non, escoita. Escoita, digo eu, o sono é a muller. As mulleres que hai aquí, non sei se vos pasou, tan só por ser mulleres. Os cambios hormonais. Quen cando ten a menstruación ou a regla dorme peor? Claro. Todos. Claro. Quen cando está embarazada ou estuvo dormía peor? Claro. Quen na época da premenopausia, menopausia, que isto dura non sei cantos anos, dorme peor? Hoy en día están incorporadas al mundo laboral, pero no se han desincorporado del mundo de la casa. Por más que las parejas les ayuden, hagan lo que quieran. Claro. Marcial, disculpa, pero eu quería unha contestación a isto, dinos. Homes contra mulleres por culpa de quen dorme máis. Porque non tende a regla nin a menopausa, nin os embarazos, que xa bastantes motivos temos para rifar no día a día, senón a ver agora quen dorme máis ou dorme menos. Pero vamos a ver. Eu teño unha curiosidade que sí me gustaría preguntarlle a Edward, non? Falábamos do caso, por exemplo, desa señora, chegamos á conclusión de que efectivamente persoas que estiveron moito tempo, anos, traballando de noite, vivindo ao revés, que logo cando se xubilan ou pasan outra vez a un horario normal, quédalle esa secuela, esa factura que hai que pagar, ese insomnio crónico na maioría dos casos. Bueno, no meu caso foi ao revés. Que explicación pode haber para que eu, despois de 30 anos de noite, dormindo pouco e mal, agora que me xubilo, durmo como a un lirón as miñas 8, 9 horas ou que lle cadre? Que explicación hai? Es que tú tienes... No, es que... Que dixeron por aí? Non sei que dixeron. Que foi? Quen estaba falando? Levantade vos... Espera un momento. Eso gustoume. Eu quero que lle poñas o micro que quero escoitar a resposta. Dío, que non se oye. Día ao micro, día. Home. Sinto moito, Marcial. Bueno, Eduard. Non me convence. No. Es un hombre y por lo tanto es machista su opinión. Es broma. No, hay una cosa cierta, es que los cambios metabólicos que sufren las mujeres, evidentemente, pero sufren con la primera menstruación. Tú piensas que cuando ya tienen 14 años han de aguantar en la escuela que estás tonta, que tienes la regla. Sí, esto es típico, ya entonces. Entonces los hombres... Cuando dormimos, todo el sistema metabólico se regenera. Los hombres tenemos menos hormonas, muy pocas menos. Tenemos dos, de hecho, una en el cerebro y otra más abajo. Y... Está o dicindo o doutor, eu solo abrín o melón. A ver, quere dicir que unha no cerebro e outra no corazón. No corazón, non? É que somos un mal pensados. El día abaixo a xente xa pensa... Tan pode ser na punta do pé, pero así, claro, é que... Claro. Bueno, y por esto... No. Os homes co repaso que nos estabes dando. No, es que al ser más elemental nuestro sistema metabólico es más fácil recuperar. Esto es cierto. En las guardias, por ejemplo, lo vemos, guardias de un hospital donde hay enfermeros y enfermeras. Las enfermeras sufren más y son por estos cambios metabólicos. Y no quiero ser, de alguna manera, alarmista, ¿no? Pero se sabe que por cada 5 años de trabajo nocturno representa al menos un año menos de vida. Imagínate la persona que ha trabajado 20, 30 años. En los países nórdicos
nórdicos no dejan hacer turnos de noche o recomiendan no hacer turnos de noche más allá de los 35 años, no porque les interese mucho la salud de las personas, sino porque han visto que las consecuencias de los trabajos nocturnos han aumentado mucho, las consultas al médico, las bajas y, por lo tanto, dinero. Con lo cual, el trabajo nocturno es muy duro y les tendrían que pagar 10 veces más de lo que cobran.